Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد ورسولا الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah, alhamdulillah kita panjatkan syukur kehadrat Allah SWT kerana Allah masih pilih lagi kita untuk hidup di antara yang hidup. Namun yang telah dipilih untuk kembali ke rahmatullah-Nya sudah pun berlalu. Yang baru semalam, yang waktu kita sedang berada dalam masjid ni, mungkin di luar sana ada yang meninggalkan kita, kita tak tahu. Itulah arti hidup. Setiap yang hidup pastinya mati. Hidup lawannya mati. Akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, bahawa hidup Allah yang menghidupkan, mati Allah yang mematikan. Namun kita kena betul-betul kena faham bahawa arti hidup tu apa, arti mati itu apa. Pada kesempatan kali ini saya diberi peluang untuk dapat mudah-mudahan menyampaikan sedikit sebanyak apa yang kita telah pun sebut pada Jumaat-Jumaat yang lalu, yang secara kebetulannya pun penceramah yang sepatutnya ada tapi tak ada, jadi kita ganti-ganti macam itulah, ya. Tajuk yang kita sebut pada yang lalu ambil daripada ayat Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Anak-anak tidak mau keluar masuk, eloknya duduk, elok-elok pandang sini, dengar sini, pandang sini.
sini tempat ustaz duduk ni, pandang ya, dan dengar. Itu lebih cantik lah. Kalau tak buat macam itu, tak cantik. Lari sana, lari sini, duduk tak tenang ya, tak elok. Mau dapat latihan begitu, baru kita nanti hidup tenang dengan agama. Sebab ni nasihat agama. Ya. Ayat yang disebut tadi tu surah Al-A'raf, surah Ali Imran ayat 185. Artinya tiap-tiap yang berjiwa akan merasai mati. Kita ni hidup belum rasa lagi mati. Hidup kita dah rasa. Kadang sakit, kadang sehat, kadang gembira, kadang masrul, meromok, kadang-kadang sakit gigi, kadang-kadang ya, duit dicari pun kadang-kadang hilang. Ya, hilang macam tu aja. Tak siapa gebas tak tahulah. Ada juga. Itu hidup. Tapi mati kita tak rasa lagi. Sebenarnya mati tunggu saat aja. Satu saat pun tak boleh dikemudiankan, satu saat pun tak boleh didulukan. Bila sampai dead dia. Itu dia. Sebab itu disebut di ayat kullu nafsin za'iqatul maut, artinya tiap-tiap yang berjiwa akan merasai mati. Dan sesungguhnya pada hari kiamat sahajalah disempurnakan pahala. Masa kita hidup ni, buat pahala atau tidak? Kalau buat cari pahala aja, nanti dapat pahala juga. Kena cari pahala. Dia kata, pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahala. Nampak? Jadi kalau kita hidup, masa kita hidup ni sekarang ni, sebelum datang masjid, nanti balik keluar lagi masjid, dapatkan pahala. Cari kerja-kerja yang dapatkan pahala. Itu dia. Itu arti hidup. Barang siapa yang dijauhkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam surga, dia kata apa? Maka sesungguhnya ia telah beruntung. Itu dalam ayat yang disebut tadi. Ya, beruntung kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdaya dan diperdayakan. Ramai aja orang yang memperdaya, maka terperdayalah hamba-hamba Allah yang tak berdosa, kadang-kadang terperdaya juga. Sebab ada yang mendayakan. Sebab kita dah baca yang tu, tapi saya nak sambung dari apa yang disebut bila dah sampai kita ke alam kubur. Disebut di alam kubur itu lalu roh dikembalikan. Kita hidup ni dengan roh nyawa. Nyawa roh juga nyawa. Kalau Allah tak bubur roh, tak ada nyawa lah. Maka kita mati itu sebab nyawa sudah dipisahkan daripada badan. Nyawa dan roh. Roh tapi tak mati. Roh tapi tak mati. Jasad yang mati. Sebab nyawa kalau dia masih duduk dalam badan, walaupun terkembut, setahun, 2 tahun kat hospital, engkit, tak mati. Pasal Allah belum pisahkan lagi. Malaikat Jibril, malaikat Israel belum ambil lagi nyawa tu. Ambil aja habis. Dikembalikan dalam tubuhnya dan dihidupkan kembali untuk menghadapi hal ihwal kubur, gelapnya kubur. Ular-ularnya besar-besar macam leher unta. Seksa kubur. Seksa kubur juga ada. Kenikmatan kubur juga ada. Maupun pertanyaan kubur. Ya. Bila dah dalam kubur, pasti ditanya. Kita ni ditanya. Tiap-tiap orang yang ditanya. Dalam hadis Bukhari dan Muslim, riwayat Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitakan kepada kita sebagai berikut. Sesungguhnya seseorang mayat
bila mana telah diletakkan di dalam kubur dan handai taulan yang menghantarkannya telah pun berpas pulang. Gedebak, gedebuk, gedebak, gedebuk. Ya. Kok kita dalam kubur tu dengar bunyi tapak kasutnya. Ya. Kau lama kau jauh, kau lama kau jauh. Itu diberitakan. Diberitahu awal. Jangan nanti sampai sana baru terperanjat. Gitu. Sesungguhnya seseorang mayat bila telah diletakkan di dalam kubur dan handai taulan yang menghantarkannya telah pulang, maka sesungguhnya ia benar-benar dapat mendengar bunyi sepatu, kasut, boot ke apa ke, start kereta brum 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 jalan balik tinggal, dan kasut mereka ketika pulang itu. Kita duduk dalam tu sorang-sorang dapat dengar. Cuma tak dapat lihat. Lalu ia didatangi oleh dua orang malaikat. Dua malaikat datang dekat dia. Kita seorang yang datang pula malaikat dua. Lalu keduanya seolah-olah didudukkan. Didudukkan kemudian menanyanya. Maknanya yang si mati itu didudukkan. Apa? Yang telah engkau iktikadkan tentang orang ini. Yakni maksudnya keduanya ialah maksud kedua tadi yang tanya tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena jawab. Satu, kalau orang itu mukmin, ia akan menjawab, saya naik saksi bahawa ia adalah hamba Allah dan Rasulnya. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang mukmin dapat jawab. Kalau orang kafir, wallahu alam. Lalu keduanya menyuruh ia melihat keadaan tempat di dalam neraka sambil mengatakan bahawa tempat itu telah digantikan Allah dengan tempatnya di dalam syurga. Dapat jawab aja bertukar. Ya. Walaupun dapat dipandang neraka, tapi Allah Ta'ala tukar, kan dipandangkan ke alih pandang ke syurga. Orang itu dapat memandang kedua tempat itu seperti memandang televisyen aja, dia kata. Terang, televisyen yang berapa puluh inci tu, yang besar tu kan, terang, tertayang depan dia. Syurga baik, neraka baik. Dan bergembiralah ia. Bergembiralah pula dia. Mukmin. Qatadah berkata, ya, rawi dari Anas di atas tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah menyebutkan kepada kami bahawa untuk tempat orang itu di dalam kuburnya dilebarkan seluas 70 hasta. Luas kubur itu sempit je. Takkan tak tengok bila masukkan jenazah tu, Allah sempitnya lah. 3 orang je boleh bantu dia. Kalau nak ramai tak boleh dah. Sempit. Tapi orang beriman, yang dimasukkan tu orang beriman, nanti dia dapat pahala dari Allah SWT yang dia dah kumpul dari dunia ni, pahala, maka luas, 70 hasta, dan dipenuhi dengan sesuatu yang hijau, sejuk mata dia pandang, hijau. Apa-apa pun kalau kita tengok rumput-rumput pun kalau hijau, sejuk mata ya. Kalau kuning, layu nak mati. Kita tengok pun tak senang. Itulah pandangan nanti dipandangkan oleh Allah SWT akan orang yang beriman itu begitu halnya.
dilebarkan seluas 70 hasta dan dipenuhi dengan sesuatu yang hijau. Kemungkinan untuk hibur-hiburan. Yang kedua, adapun jika orang itu ternyata orang kafir dan munafik. Kafir munafik ni dia sepupu je, ya, lebih kurang. Dalam menjawab pertanyaan di atas, dia akan menjawab, I don't know. Tidak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Jawabnya tak tahu je. Sedaplah tu. Ya. Dia kata, saya ikut-ikutan saja. Apa yang dikatakan orang, yakni jadi berpura-pura saja dan tak diiringi dengan iman dan akidah. Spontan saja dikatakan kepadanya, semoga engkau tidak tahu menahu apa-apa. Malaikat yang tanya tadi tu, tolong jawabkan, semoga engkau, tolong doakan macam tu pula lagi. Dan ia dipukul, digodam dengan suatu benggala dari besi sehingga menjerit ke sekeras-kerasnya jeritannya. Ya. Kalau dengar gajah memekik, lebih kuat daripada gajah tu lagi memekik. Suatu jeritan yang kedengaran ke mana-mana, kecuali jin dan manusia tak dapat dengar. Allah kan bijak. Dalam riwayat Abu Daud, ada pula disebutkan sebagai berikut. Keduanya, yakni Munkar dan Nakir, malaikat lah tu, bertanya kepadanya, siapa Tuhanmu? Dan apa agamamu? Dan siapa laki-laki yang dibangkitkan dan diutus di tengah-tengah kamu? Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang mukmin akan menjawab, Tuhanku ialah Allah. Agamaku ialah Islam. Dan orang yang dibangkitkan di tengah-tengah kami ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang orang kafir pada ketiga-tiga pertanyaan itu hanya dapat menjawab tidak tahu. Tak tahu. Dalam riwayat Dailami dari Anas pula menyebutkan sebagai berikut. Munkar dan Nakir masuk menemui mayat dalam kuburnya. Lalu mendudukkannya. Didudukkannya mayat tu. Taat ajalah. Takkan, aku nak baring je lah. Janganlah dudukkan aku. Aku sedap baring di sini. Dah, didudukkan. Ikut. Jika ia orang mukmin, keduanya berkata kepadanya, siapa Tuhanmu? Ia menjawab, Allah. Siapa nabimu? Ia akan menjawab, Muhammad. Siapa imammu? Ia akan menjawab, Quranul Karim. Lalu keduanya melapangkan kuburnya, lapang selapang-lapangnya, mewah. Tak sempit macam yang kita tengok tu. Panjang 7 kaki untuk berlunjuk, untuk dibaringkan. Luasnya untuk jangan sampai siku ni kena tanah. Kemudian dikambuslah pula. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita dapat menyedari dan dapat muhasabah akan hal yang kita sebut tadi. Jika ia orang kafir,
Keduanya bertanya, siapa Tuhanmu? Ia akan menjawab, tidak tahu. Macam tadi juga. Siapa Nabimu? Ia akan menjawab, tidak tahu. Muhammad malaikat tak ajar lagi waktu tu. Nak belajar sekarang ni lah. Sekarang ni nak belajar. Mungkin daripada kecil kita dah belajar, mudah-mudahan kita dapatlah sampai kita mati nanti, keberlangsungannya dapat menjawab. Sebagaimana yang disebut di atas tadi, orang beriman. Ia akan menjawab, tidak tahu. Lalu keduanya, dua-dua malaikat. Pukul seorang sekali ke, pukul banyak kali ke. Dengan kedua tiang. Tiang, ambil tiang. Bukan rotan, tiang. Berapa besar tiang tak tahulah, pasal pempeluk ke. Suatu pukulan. Ya, sehingga berkubarlah api bernyala dalam kuburnya. Tak rasa pun, tapi macam seolah-olah kita kena belasah waktu itu. Subhanallah. Dan disempitkan kuburnya hingga ia terhimpit, berpatahan tulangnya. Jadi keterangan hadis tersebut menggambarkan keadaan manusia di dalam tahanan di alam kubur, di mana seseorang dalam tahanan kubur itu akan menghadapi berbagai persoalan yang diajukan oleh dua orang malaikat, Munkar dan Nakir namanya, banyak kali disebut, akan menghadapi seksa kubur, yakni bagi orang yang dimurkai Allah. Orang yang dimurkai Allah, begitu juga akan merasakan kenikmatan kubur bagi para muttaqin. Orang yang yakin dengan Allah, orang yakin dengan janji Allah. Allah tak pernah mungkir walau sebesar debu pun. Setelah itu beradalah di dalam alam barzah yang sifatnya lebih luas lagi dari keadaan alam dunia sekarang ini. Bahkan lebih besar dan agung. Sebagai perumpamaan, dapatlah dikatakan bahawa perbandingan antara alam barzah dengan alam dunia sekarang ini adalah sebagai perbandingan antara alam dunia sekarang dengan alam sewaktu dalam kandungan ibu. Sempitnya masa kita di alam kandungan ibu. Alam kita ikutlah ibu. Ibu kita masuk pergi mana pun kita ikutlah. Pergi tandas ikut, pergi market ikut, ibu pergi kerja ikut. Bila dah lahir, ibu pergi kerja, tinggallah pula anak dengan siapa tak tahulah pula. Inilah nasib kita. Nasib kita sebagai kehidupan berdepan dengan keadaan itu. Kalau yang bela kita tu ada perasaan kasih sayang, perasaan ingin mendidik, maka anak tu terdidiklah. Walaupun ibu dia pergi kerja, pergi pagi, balik petang. Menyusu, bagaimana menyusukan kalau ibu kerja di KL, anak duduk di titik air ni dengan siapa tak tahu. Benda-benda macam ni kita kena fikir. Kena fikir tau. Tak boleh kita hantar orang lah senang. Nanti yang dihantar ke tempat yang kata senang tu, anak tu tak tahu macam mana lah dapat didikan kan. Sedangkan disebut kalau nak didik anak tu dari rebung. Masa dia masih rebung, macam manalah didiknya gitu. Kena. Dia kata, setiap manusia akan berdiam dalam perumahan barzah ini
setelah ia mengalami kematian. Mati je, confirm lah. Ya, itu pun kalau elok, ya, kalau nasib tak elok, ya, berkecai entah ke mana tulang, mana daging, cari pun tak jumpa, sembahyang pun sembahyang ghaib. Namun dia tetap, ya, kalau masa hidup dia banyak pahala, pahala itulah yang akan menolong dia. Ya. Keyakinan, keimanan dia itulah yang akan menolong dia. Keislaman dia itulah yang menolong dia. Ya. Cukup sekadar itu. Mudah-mudahan kita dapat muhasabah apa yang kita sebut baru sebentar tadi. Akan datang kita sambung lagi. Selagi kita hidup, selagilah kita ingin tahu macam mana nanti alam kubur selanjutnya, sampailah kitab kecil nipis ni habis, insya-Allah, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.